מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת עירובין דף נ"ו עמוד א', מ'וועט אנהייבן 11 שורות אראפ פון אויבן, מ'וועט אנהייבן מיט א קורצע הקדמה אבער. מיר האלטן אן די נושא פון תחום שבת, הייסט דאס איז קלאר, א מענטש וואס וואוינט אין א שטאט, אין דעם שטאט נישט קיין שום פראבלעם, קען גיין אין די גאנצע שטאט אפילו די שטאט איז אסאך גרעסער ווי 2000 אמות, קען ער גיין, פארוואס? ווייל איך קוק אן די גאנצע שטאט דאס איז אזוי ווי איין גרויסע ד' אמות, ממילא דארט נישט קיין שום פראבלעם צו גיין. נאר וואס, די מינוט וואס דו קומסט ארויס פון דיין שטאט, יעצט מוזטו אנהייבן צו ציילן תחום שבת האסטו 2000 אמות, אחוץ מאכסט א עירוב קענסטו גיין אביסל ווייטער. אבער יעצט האט מען די גמרא האט ארום גערעדט יעצט וואס מיט שטעט וואס זענען funny shapes, הייסט מען געהאט די גמרא פריער גערעדט פון א קשת, די גמרא גערעדט טאמער ס'איז אויף א שיף ס'איז מיט א angle, די גמרא האט אויך גערעדט פון א פאל פון א רינדיגע שטאט, און דאס וואס אונזער נושא איז יעצט, אז דו האסט א שטאט וואס איז רינדיג, האט די גמרא געזאגט אנשטאט צו זאגן דו הייבסט אן ציילן די תחום שבת די מינוט וואס דו קומסט ארויס פון דיין doorstep זאגט די גמרא ניין, איך מאך א square, איך מאך ארום די גאנצע שטאט א square, ממילא קומט אויס אז ווילאנג דו ביסט בלייבסט אין דיין אין דיין square, אפילו ביסט שוין ארויסגעגאנגען פון דיין circle קענסטו נאך אלץ גיין דארטן, ממילא פארדינסטו אלע עקן, נאר די מינוט וואס דו קומסט ארויס, יעצט מוזטו אנהייבן צו ציילן דיין תחום שבת דיין פון דיין 2000 אמות. איז יעצט גייט די גמרא ארום רעדן, ווי אזוי וואס די position וואס איך לייג אראפ די square, לייג איך עס אפ אזוי, לייג איך עס אפ אזוי, ווי אזוי לייג איך עס אראפ, איז זאגט די גמרא, תנו רבנן האבן געלערנט, בא לרבה, אז דו קומסט יעצט מאכן א square פון דיין שטאט, מרבעה ברביע העולם, מוזט עס מאכן אז עס זאל שטימען ברביע העולם, דאס הייסט די גמרא איז מסביר, נותן צפונה לצפון עולם, דו לייגסט די צפונה, די צפון זייט פון דיין box, מאך זיכער אז ס'שטימט די צפון פון די וועלט, ודרומה לדרום עולם, און די דרום זייט זאל שטימען די דרום פון די וועלט. ממילא ווי איז עס צו וויסן? דו האסט דאך נישט קיין אהנונג ווי איז דרום און ווי איז צפון, זאגט די גמרא וסימנך עגלה בצפון ועקרב בדרום, עגלה, די מזל פון עגלה דאס איז שור דאס איז בצפון זייט, און עקרב איז אויפן דרום זייט, ס'הייסט קוק ארויף אויפן הימל, עס איז זעהן ווי די עגלה איז, עס איז זעהן ווי די עקרב איז, און לפי דעם קענסטו אויסרעכענען ווי איז צפון, ווי איז דרום, און ממילא קענסטו מאכן א שיינע square כדי זאלסט ארום נעמען דיין שטאט. זאגט די גמרא ווייטער רבי יוסי אומר, זאגט רבי יוסי אם אינו יודע לרבעה ברביע של עולם, אז דו האסט נישט קיין אהנונג ווי אזוי מען קוקט ארויף אויפן מזלות, דו האסט נישט קיין אהנונג ווי איז די מזל שור, דו האסט נישט קיין אהנונג ווי די מזל עקרב איז, און ממילא יעצט וואס בלייבסטו שטיין, ווי אזוי ווייס איך וואס די רביע, ווי ווייס איך ווי אזוי איך מאך א square ארום מיין שטאט, זאגט די גמרא האב איך א צווייטע עצה פאר דיך, מרבעה כמן התקופה, דו קענסט קוקן לפי די תקופה קענסטו זען לפי די זון עסטו קענען אויסארבעטן ווי אזוי ווי צפון איז און ווי דרום איז, עס הייסט דאס ביסל בעסער מסביר צו זיין איז קען מען זען אזוי, די זון גייט ארויף פונעם מזרח און סגייט צוריק אראפ אויפן מערב זייט, אזוי גייט עס יעדן טאג, די זון גייט ארום די וועלט, ס'הייסט דא אויף די וועלט, די זון גייט ארויף פונעם מזרח און סגייט צוריק אראפ אויף מערב, יעצט אנשטאטס די זון זאל אייביג ארויפקומען פון די זעלבע position ארויף און אראפ, זאג איך ניין, די זון רוקט זיך, ס'הייסט ס'הייבט אן, לאמיר זאגן אז דאס איז די זון, די זון הייבט אן דא אויפן צפון זייט, ס'גייט ארום, ס'קומט ארויף אינדערפרי ביי די מזרח זייט און ס'גייט אראפ ביי די מערב זייט, אבער ס'רוקט זיך אייביג אביסל אריבער צו פון די אנדערע זייט, ס'הייסט פון צפון צו דרום, ס'גייט ארויף צו מזרח צו מערב, מזרח צו מערב, אבער ס'רוקט זיך פון צפון צו דרום אויף אראפ, אזוי גייט עס, און שפעטער אין די ווינטער גייט עס ווייטער, אבער אנשטאטס צו גיין ווייטער גייט עס צוריק פון דרום צוריק ארויף צו צפון, און ס'דרייט זיך פון איין זייט צום צווייטן, ביז ס'קומט צוריק אראפ די זומער די לענגסטע טעג, און שפעטער דרייט זיך צוריק וועג די אנדערע וועג, הייסט די זון גייט ארויף און אראפ ארויף און אראפ. ממילא זאגט די גמרא, לפי דעם קענסטו יעצט אויסרעכענען ווי אזוי ווי די צפון איז און ווי די דרום איז, פארוואס? זאגט די גמרא אזוי, כיצד ווי אזוי גייסטו עס אויסרעכענען, חמה יוצאה ביום ארוך ושוקעת ביום ארוך, זה פני צפון, הייסט לאמיר זען, דער מענטש ווען ער שטייט דא אינמיטן אויפן וועלט, זעט ער בעצם, אין די זומער זעט ער די רויטע line וואס מיר זעען דא, אז די זון איז ממש אויפן גאנץ אויפן צפון זייט, ס'הייסט ממש אן די outer זייט פון די וועלט, און בעצם וואלט עס געדארפט אראפגיין, so דו זעט אז ער שטייט דא און ער זעט אויפן צפון זייט ווי פון מזרח קומט ארויף די זון פון מזרח און סגייט צוריק אראפ צו מערב, איז וואס טוט ער? ער מאכט א line דארט אויפן מזרח זייט, דארט ווי ער זעט די זון איז ארויפגעגאנגען, ער מאכט נאך א line דארטן ווי ער זעט די זון איז אראפגעקומען, און ממילא דא האט ער איין זייט, הייסט ער מאכט עס א line פון מזרח צו מערב, און דאס ווען מען מאכט א box ווי מען זעט אויבן, איז דאס זיין מזרח איז דאס זיין צפון זייט, איז דאס וואס די גמרא זאגט, כיצד חמה יוצאה ביום ארוך ושוקעת ביום ארוך, די זון גייט ארויף פון מזרח און סגייט צוריק אראפ פון מערב זייט ביום ארוך, אבער אויפן לענגסטע טאג ווי איז דאס ממש אויפן צפון זייט פון די וועלט, זה פני צפון, איז דאס זיין צפון זייט פון זיין box, יעצט חמה יוצאה ביום קצר, אויפן קערצן טאג, די זון גייט ארויף מער towards דרום, ושוקעת ביום קצר, מאכסטו ווייטער א סימן ווי ס'גייט ארויף, מאכסט א סימן ווי ס'גייט אראפ, און ממילא זה פני דרום, איז דאס יעצט זיין דרום זייט, און ממילא די מינוט וואס דו האסט שוין צוויי זייטן, קענסטו מאכן די אנדערע צוויי זייטן און ממילא האסטו א פערפעקט באקס, האט די גמרא געזאגט, אזוי האסטו נאך א וועג וויאזוי דו קענסט אויסרעכענען וואס איז צפון און וואס איז דרום, און אזוי האבן מיר געשמועסט, איינמאל דו האסט שוין די צוויי זייטן, ממילא קענסטו מאכן אלע פיר זייטן. אז מילא וואו דו שטייסט די לענגסטע טאג, דו קוקסט אויפן וועלט, אה יעצט גייט עס ארויף דא, שפעטער אין ווען עס קומט צו די ווינטער גייט עס ארויף דא, און ממילא קענסטו אויסרעכענען וואו איז דיין צפון זייט און וואו איז דיין דרום זייט. זאגט די גמרא אבער ווייטער, חמה יוצאה ביום קציר ושוקעת ביום קציר זה פני דרום, יעצט זאגט די גמרא ווייטער תקופת ניסן ותקופת תשרי, חמה יוצאה בחצי מזרח ושוקעת בחצי מערב, אז דו ווילסט סתם אלס information piece, זאלסטו וויסן אז ווען ס'איז ממש אינמיטן, הייסט דעמאלס ווען ס'איז נישט הייס, נישט קאלט, נישט זומער, נישט ווינטער, דעמאלס גייט עס ארויף ממש אינמיטן, הייסט דעמאלס פון די וועלט גייט עס ארויף ממש אינמיטן פון די וועלט, ס'הייסט אין אנהייב אין זומער איז עס דא, סוף ביים ווינטער זעט מען עס פון די זייט, יעצט ווען ס'איז ממש אינמיטן, דעמאלס זעט מען עס אויך פון אינמיטן פון די וועלט. יעצט אזוי ווי מ'זעט אויפן בילד אז בעצם די זון איז נישט ממש אז ס'געזעט עס גלייך איבער זיך נאר ס'ליגט אויף א angle, און ממילא אייביג ווען ס'קומט ארויף ליגט עס אויף א שיפע angle, ממילא אזוי, עס הייסט און עס ס'פארט אזוי און אזוי, עס הייסט ס'ליגט אויף א שטיקל angle, איז די גמרא גייט צו זאגן וויאזוי מ'זעט עס אויס פון א פסוק, זאגט די גמרא שנאמר הולך אל דרום, די זון גייט צו דרום, עס הייסט ס'פארט פון צפון אראפ צו די דרום זייט, וסובב אל צפון, און ס'שפעטער דרייט זיך צוריק ארויס צו צפון, דאס הייסט אז הולך אל דרום ביום, בייטאג פארט די זון פון די צפון זייט אראפ צו די דרום זייט, שפעטער וסובב אל צפון בלילה, ביינאכט פון הינטער די וועלט, כאילו פאר דעם מענטש זעט עס אויס אז כאילו פון הינטער די וועלט גייט עס צוריק ארויף אבער דעמאלטס גייט עס ארויף towards צפון, און דער פסוק איז ממשיך סובב סובב הולך הרוח אלו פני מזרח ופני מערב שפעמים הלכתן ופעמים סבבתן. הייסט אין פסוק געזאגט אמאל, אמאל שטייט די ווארט סובב, אמאל שטייט די ווארט הולך, און מען לערנט ארויס צווייטע זאכן, וואס עס שטייט דארט פארשטיי איך נישט, אבער עס איז נישט נוגע פאר אונזערע גמרא. זאגט די גמרא יעצט ווייטער, איז למעשה ווייס איך ביז יעצט ווי אזוי מען מאכט די באקס, הייסט איך קוק אויפן זומער צייט, איך קוק אין די ווינטער צייט, אזוי קען איך אויסארבעטן מיינע פיר אמות, איך זע ווי איז צפון, איך זע ווי איז דרום, מילא ביסטו מסודר. זאגט די גמרא, אמר רב משרשיא, זאגט רב משרשיא, ניין, לית ניהו להני כללי, דו קענסט נישט מאכן די אלע כללים, דו גייסט נישט קענען אויסארבעטן לפי די זון ווי איז דרום ווי איז צפון, it won't work, דתניא אזוי ווי אונז האבן געלערנט לא יצאה חמה מעולם מקרן מזרחית צפונית, דו האסט געזאגט אז בעצם אז ס'קומט ארויף פון די צפון זייט און ס'פארט צו towards דרום, ס'איז נישט אייביג אזוי, ושקעה בקרן מערבית צפונית, ס'נישט אייביג אז ס'גייט אראפ ממש אין די קרן מערבית צפונית, ולא יצאה חמה מקרן מזרחית דרומית אין די ווינטער, ס'איז נישט אז ס'גייט ארויף מקרן מזרחית דרומית ושקעה בקרן מערבית דרומית, ממילא זאגט ר' משרשיא אז וואס דו זאגסט מיר אז ס'איז דא די כללים ווי אזוי מ'רעכנט עס אויס, מ'קען עס קוקן אויפן זון, זאגט ער, אויפן picture זעט עס אויס זייער גוט, במציאות איז עס נישט ממש אזוי, און מילא עסט נישט קענען אויסרעכענען פון דארטן ווי איז דיין דרום זייט און ווי איז דיין צפון זייט. איז יעצט אז מען רעדט שוין פון די סארט זאכן, מען רעדט שוין פון מזלות, מען רעדט שוין פון די זון, גייט די גמרא ארום גיין נאך א נאך א אינטערעסאנטע זאך, זאגט די גמרא אמר שמואל, זאגט שמואל, אין תקופת ניסן נופלת אלא בארבעה רבעי היום, תקופת ניסן קען נאר פאלן אין ארבעה רבעי היום, דאס הייסט דאס איז דאך באקאנט ס'איז דא פיר תקופות אינעם יאר, ס'איז דא תקופת ניסן, תמוז, תשרי, מיט טבת. איז יעצט לאמיר מאכן א שטיקל הקדמה כדי צו פארשטיין וואס טוט זיך דא. יעצט בשעת בריאת העולם, די זון איז געמאכט געווארן אויפן פערדן טאג. איז לאמיר זאגן, מען האלט יעצט צוועלף אזייגער ביינאכט, ס'הייסט ממש געענדיגט דינסטאג, ס'איז יעצט אריינגעקומען מיטוואך, די אייבערשטער האט אריינגעלייגט די זון און יעצט הייבט זיך אן צו פארן די גאנצע סיסטעם הייבט זיך יעצט אן צו פארן. איז מילא קומט אויס, יעצט ווילסטו אויסרעכענען ווען הייבט זיך אן די נעקסטע תקופה. איז יעצט אזוי, א יאר האט 365 טעג, מיט זעקס שעה, יעדע יאר האט דריי לפי די זון, דאס הייסט פאר די זון כדי ארומצוגיין די גאנצע וועלט, דויערט 365 טעג מיט זעקס שעה, יעצט אויב עס איז דא פיר תקופות, ממילא לאמיר נעמען עס divide ן דאס אין פיר, קומט אויס אז יעדע תקופה איז 91 טעג מיט זיבן א האלב שעה, ממילא נישט קיין חילוק פון ניסן צו תמוז איז 91 טעג מיט זיבן א האלב שעה, פון תמוז צו תשרי איז ווייטער 91 טעג מיט זיבן א האלב שעה, די זעלבע זאך פון תשרי ביז טבת, און אזוי צוריק פון טבת ביז ניסן, ס'איז אייביג 91 טעג מיט זיבן א האלב שעה. מילא אז דו ווילסט 91 טעג, דאס איז 13 וואכן, און מילא דאס איז פשוט. יעצט די זיבן א האלב שעה מוז מען צולייגן צו די פריערדיגע תקופה, דאס הייסט לאמיר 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 עס פרובירן צו אויסרעכענען, אז דו האסט די ערשטע טאג געווען צוועלף אזייגער ממש דעמאלטס איז געווען תקופת ניסן, איז האסטו 91 טעג וואס איז דאס איז 13 וואכן, סאו לאמיר דאס דערווייל דיסריגארדן, זיבן א האלב שעה שפעטער קומט אויס האלב פאסט seven, 7:30, און קומט אויס אז דעמאלטס איז די תקופת תמוז. יעצט נאכדעם ווילסטו צולייגן נאכאמאל זיבן א האלב שעה, קומסטו אן צו תקופת תשרי, ס'הייסט 31, ס'הייסט 13 וואכן מיט נאך זיבן א האלב שעה, ווייסטו אז ס'איז יעצט תקופת תשרי. ווייטער ווען איז דאס? אז פון זיבן א האלב שעה פון 7:30 קומט אויס צו 3 אזייגער. יעצט לאמיר אויסרעכענען סתם צו אויף איינמאל פארשטייט דאס, יעצט קען מען צולייגן פון 3 אזייגער נאכמאל זיבן א האלב שעה, קומט מען אן יעצט צו 10:30, ממילא ווייסטו פון איין תקופה צום צווייטן, ס'הייסט פון ניסן צו תמוז, פון תמוז צו תשרי, פון תשרי צו טבת, שפעטער צוריק פון טבת צו ניסן איז אייביג זיבן א האלב שעה. יעצט נאך א כלל וואס מען דארף וויסן איז, וואס מען קען אויסרעכענען פון דעם איז, אז דו ווילסט אויסרעכענען וויפיל איז פון תקופת ניסן ביז נעקסטע יאר תקופת ניסן, מאכסטו פיר מאל זיבן א האלב שעה, דאס איז 30 טעג, סאו 30 טעג איז איין, 30 שעות, איז 30 שעה איז איין טאג, וואס האסטו די איין טאג דאס די 24 שעה, און שפעטער האסטו איבריג נאך 6 שעה, דאס הייסט דו נעמסט די 6 שעה, הייסט לאמיר דיסריגארדן די איין טאג, ווייל דאס איז פשוט, שטייסטו ווייטער אויפן זעלבן זייגער, און דו לייגסט צו 6 שעה פון ווי דו שטייסט יעצט, הייסט לאמיר זאגן תקופת ניסן, ס'איז געווען 12 אזייגער, דו לייגסט צו אויף נאך א, דאס הייסט נאך א יאר, מיט נאך א טאג, ווייל מ'האט געזאגט ס'איז 30 שעה, 4 מאל זיבן א האלב שעה איז 30 שעה, איז לאמיר דיסריגארדן די גאנצע פולע טאג, בלייבט מיט נאך 6 שעה, קומט אויס אז די נעקסטע יאר איז 6 אזייגער עט זיין תקופת ניסן. די זעלבע זאך לאמיר זעהן ווען דו שטייסט די ערשטע יאר, דו ווייסט ווען תקופת תמוז איז, לאמיר זאגן ס'איז 37, גיי מיר צולייגן 6 שעה, קומט אויס אז 1:30 עט זיין תקופת תמוז פון די קומענדיגע יאר, און אזוי קען מען אויסרעכענען יעדע יאר, אז די מינוט וואס איך ווייס ווען די ערשטע תקופה איז געווען, אז ווילסט וויסן די נעקסטע תקופה, לייגט מען פשוט צו זיבן א האלב שעה, אז ווילסט וויסן די זעלבע תקופה אין א יאר צייט, לייגט מען צו 6 שעה. סאו דאס איז די כללים וואס מען דארף וויסן פאר די גמרא. און מינוט וואס מען קען די כללים איז בעצם די גמרא זייער לייכט. זאגט די גמרא, אמר שמואל, זאגט שמואל, אין תקופת ניסן נופלת אלא בארבעה רבעי היום. תקופת ניסן קען נאר פאלן אין די פיר פערטלעך פונעם טאג, או בתחילת היום, או בתחילת הלילה, אדער עס איז אינמיטן טאג, אדער אינמיטן נאכט, או בחצי היום, או בחצי הלילה, אדער האלב מיטן נאכט אדער האלב בייטאג. ס'הייסט לאמיר עס אויסרעכענען, אז לאמיר זאגן די ערשטע טאג איז געווען ביינאכט 12 אזייגער, קומט אויס אז נעקסטן אינדערפרי 6 אזייגער איז שוין דארטן די נעקסטע תקופה, הייסט אין א קומענדיגע יאר, צו לייגן נאכאמאל 6 שעה עט זיין 6 עט זיין 12 נאכמיטאג, צו לייגן נאכאמאל 6 שעה צו דעם עט זיין 6 אזייגער ביי אין evening. ממילא קומט אויס אז תקופת ניסן איז אייביג אויף די האלב, הייסט אדער איז עס 12 אדער איז עס 6, אבער עס קען נישט זיין א אנדערע צייט ווי דאס, אמאל איז עס בייטאג, אמאל איז עס ביינאכט, דאס איז וואס שמואל זאגט. ואין תקופת תמוז, יעצט די נעקסטע תקופה, ואין תקופת תמוז נופלת, הייסט לאמיר צולייגן, לאמיר זאגן 6 שעה, און מיר צולייגן, לאמיר 6 אזייגער, הייסט לאמיר זאגן 12 אזייגער געווען תקופת ניסן, גייען מיר עס צולייגן זיבן א האלב שעה, קומט אויס אז וואס? ואין תקופת תמוז נופלת אלא באחת ומחצה, קומט אויס ס'איז אדער אייביג 1:30, או שבע ומחצה, אדער 7:30, ווייטער בין ביום ובין בלילה, אמאל איז עס בייטאג, און אמאל איז ביינאכט די זעלבע חשבון, נעמסט פשוט די פריערדיגע תקופה, לייגסט צו זיבן א האלב שעה, און יעצט קענסטו אויסרעכענען פאר נעקסט יאר, פאר נעקסט יאר לייגסטו פשוט צו א טאג מיט ווייטער 6 שעה, און אזוי וועסטו אייביג אויסקומען, אדער 7:30 אדער 1:30, אמאל בייטאג און אמאל ביינאכט. ווייטער, ואין תקופת תשרי, יעצט די נעקסטע תקופה, אין תקופת תשרי נופלת אלא או בשלש שעות, אדער 3 אזייגער, או בתשע שעות, אדער 9 אזייגער, ווייטער בין ביום ובין בלילה, סיי בייטאג אדער סיי ביינאכט. די נעקסטע תקופה, ואין תקופת טבת נופלת אלא או בארבעה ומחצה, או בעשר ומחצה, אדער 4:30, אדער 10:30, בין ביום ובין בלילה. ווייטער, סיי בייטאג, אמאל איז עס בייטאג, אמאל איז עס ביינאכט. ואין תקופ, ואין בין תקופה לתקופה אלא תשעים ואחד יום ושבע שעות ומחצה, ווייל אונז האבן געהאט דעם חשבון אז צווישן איין תקופה מיטן צווייטן תקופה איז אייביג זיבן א האלב שעה. ממילא די מינוט וואס דו ווייסט די ערשטע תקופה, דו ווייסט ווען תקופת ניסן איז, לייגסטו פשוט צו צו די נעקסטע תקופה זיבן א האלב שעה, קומט אייביג אויס אז ס'איז אדער 35, אז 7:30, אדער איז 1:30. ממילא דו גייסט צו דעם נעקסטע יאר, גייסט צו תקופת תשרי, איז אייביג אדער 3 אדער 9. שפעטער האסטו תקופת טבת, איז אדער אייביג 4:30, אדער איז עס 10:30. ממילא איינמאל איז עס בייטאג און איינמאל איז ביינאכט, ווענדט זיך ווען ס'כאפט זיך אן אויפן נעקסטן טאג. זאגט די גמרא יעצט, ואין תקופה מושכת. בחברתה אלא חצי שעה, אז די תקופה כאפט זיך נישט אריין אין די נעקסטע נאר מיט א האלבע שעה, דאס הייסט צו זאגן אז וואס? ס'איז דא זיבן מזלות וואס זיי זענען שולט יעדע שעה טוישט זיך איין מזל, און ממילא דא קומט דאך אויס וויבאלד אונז האבן געהאט אזעלכע מזלות אזעלכע תקופות וואס הייבן זיך אן אינמיטן די צייט, למשל זיבן דרייסיג אדער צען דרייסיג אדער איינס דרייסיג, קומט אויס די יעדע מזל טוישט זיך ביי די קלאק, ס'הייסט ביי איינס אזייגער ווערט נאך א נייע מזל, צוויי אזייגער ווערט א נייע מזל, דריי אזייגער ווערט א נייע מזל, אזוי די זיבן מזלות, שפעטער ביי די אכטע גייט עס צוריק צו די ערשטע, אזוי הייבט זיך אן נאכאמאל די סייקל, יעדע זיבן שעה טוישט זיך די מזל, און ממילא קומט אויס אז לאמיר זאגן ביי תקופת טבת, וואס דעמאלס לאמיר זאגן צען דרייסיג איז דא א נייע איז טוישט זיך פון די תקופה צו תקופת טבת, קומט אויס אז אינמיטן שעה, ס'הייסט דו האסט נאך א שטיקל די תקופה העט אנהייבן א שטיקל מיט די אלטע מיט די אלטע מזל, שפעטער די נייע מזל, ממילא זאגט די גמרא אז ס'וועט נאר זיין חצי שעה, א האלבע שעה וועסט נאך האבן פון די אלטע מזל און שפעטער הייבט זיך אן א נייע מזל. ואמר שמואל און זאגט שמואל, אין לך תקופת ניסן שנופלת בצדק ווען תקופת ניסן פאלט אין די מזל פון צדק, ס'הייסט פון די פון די פלענעט פון צדק, דעמאלס שאינה משברת את האילנות, אז ס'איז זיכער אז ס'צוברעכט ביימער, וואס הייסט טאמער די ראש חודש ניסן פאלט אין די תקופה, און ממש ווען די מזל פון צדק איז שולט, דעמאלס משברת את האילנות, עס וועט זיין שטארקע ווינטן ס'וועט צוברעכן ביימער, ואין לך תקופת טבת שנופלת בצדק, דו האסט נישט קיין תקופת טבת ווען דאס פאלט אויפן מזל פון צדק, שאינה מייבשת את הזרעים וואס טריקנט נישט אויס אלע זרעים, אלע קערנעלעך ווערן אויסגעטריקנט. זאגט די גמרא אבער עס איז נישט דווקא נישט טאקע ווען ממש ראש חודש פאלט אינעם מזל פון צדק נאר וואס והוא דאתיליד לבנה עס מוז זיין אז די מולד פון יענעם חודש ניסן דעמאלס איז געווען וועלכע וועלכע מזל איז געווען דעמאלס או בלבנה או בצדק ס'מוז זיין אז בשעת'ן מולד איז אויך געווען די תקופה איז געווען די מזל אדער פון לבנה און או בצדק, ס'הייסט טאמער דו האסט די צוויי קאנדישן אז סיי די ראש חודש און סיי די מולד איז געווען אויף יענע צייט, דעמאלטס איז זאכן וואס וועלן געשען, וואס למשל אז די ביימער וועלן זיך צוברעכן, אדער למשל די זרעים וועלן ווערן אינגאנצן אויסגעטריקנט.